Tonight we will be singing in memory of Michael Bennett. Michael Bennett is the father of Sarah Evans, who set up Sing for Wales. Unfortunately, he died last week and his funeral will be tomorrow. We will be singing especially for him, as well as for all the key workers in Wales and all those people who have played their part in making sure that the COVID crisis does not get any worse than it is. Heno yma byddwn ni yn canu ar cof am Michael Bennett, sydd yn dad I Sarah Evans, wnaeth sefydlu Sing for Wales. Ac yn anffodus, buodd e farw wythnos diwetha, ac I ni yn canu ar cof amdano fe, mae angladd e fori. Dyn ni hefyd yn canu ar gyfer yr holl bobl sydd wedi chwarae rhan mor allweddol, y bobl sydd yn ein archfarchnadoedd, yn ysbytau, yn yr ysgolion, plant sydd wedi aros gytre, pawb mewn gwirionedd. Ac heno yma, mae gennau bleser enfawr I gyhoeddi bod cyfeilydd arbennig gennau heno o'r enw Steffan Raynor Owen, ac mae yn cael ei alw'n Trwmpedwr Tidli Twt Caerdydd. Ac tonight I'm going to be accompanied on the trumpet by Cardiff's very own tiny trumpeter, Steffan Raynor Owen. Diolch yn fawr iawn. Canwch dros Gymru, Sing for Wales.